Kamilin. Hoi. Lamboi ni na hoi langa che ham. Hung kou doh te thil khat kasei nom in. Che ta, hung kou ta. Tunia thil khat kadoh ding. Kamilin jong kadoh ding, Lamboi ni na jong kadoh ding chu. Het nai mo. Pathen i hou Christian i hi nau kum sot ta chu na. Ahivanga hi, aphatchomna, atam atam chu. Aphatchomna themkhat nasei thei dem? Enge he pale. Ahile sei ta. Aphatchomna ho chu themkhat sei ta. Christian hi jeh uva, Pathen in phatthei jong neipeh u. Damna jong neipeh u. Thepna jong neipeh u. Christian hi jeh uva, damna jong phattheina jong, hettheina jong eipeh u chu na. Ole, Lamboi ni asei chai ta chu. Tua Kamilin phat ta chu. Kamilin nang sei ta. Christian hi nau ipi, iphatchompi nau um am? Hepa Christian hi uva, map nisih le ahouna kache che ji. Lamboi ning toh kakinah ho, kachonsetna ho. Satan kaga ngoh kit ji akijen dan. Hei ha, Lamboi ning hei ha ti hi in. Houin che hun tele, ikinahna hun ho jouse jong. Satan ngoh ji hin chu. Ha? Kamilin jong vang hi. Nangni kinahna hun Satan nangoh hun chu. Christian nahina naphatchompi na chi chu, chi bou chu ham. Kichai bet ji.